Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet. Antud video jätkub kohast, kus me oleme ära rääkinud enamus põhilistest disaini võtetest. Seega kui disain eksisteerib, jääb üle veel luua konstruktsiooni dokumendid, aga ka näiteks arvutada kokku materjalide kogused ning seeläbi teha hinnanguid ehitusmaksumusele. Selles videos me arvutamegi mahtusid, me loome üksikuid lehti, lehekülgi ja loome ka korraga mitu erinevat lehte lehekülge kasutades selleks plan production töövahendid. Planeeringu käigus, olgu selleks siis kontseptsioonlahendus või disainistaadium või juba tööprojekti ettevalmistus, kõikide nende staadiumite jooksul pööratakse tähelepanu ka maksumusele. Selleks aga, et maksumust saaks välja arvutada, on vaja teada mahtusid, kas siis ühikubaasil või materjali kulubaasil. AutoCAD Civil 3D's eksisteerib mitu erinevat töövahendit selleks, et neid mahtusid oma disainist välja võtta. Tegelikult me oleme ka seda eelnevates videotes juba käsitlenud. Selles videos me vaatame veel lähemalt, kuidas kasutada Analyze paani pealt leitavad QTO manageri. Ma klikin sellel ja kuvatakse jällegi omaette panoraama paan nimetusega QTO manager. Tegemist on keskse paletiga selleks, et kokku koguda disaini mahtusid. QTO tuleb isenesest sõnadest quantity take off. Sellel paanil üheks olulisemaks sektsiooniks on pay item. Pay item iseloomustab midagi, mida hakatakse maksustama ja mida on vaja selleks, et hiljem eelarvestust läbi viia. Seda maksustatavat objekti me saame siduda või külge panna kui tahes paljudele erinevatele joonise objektidele. Ja tegelikult see QTO manager töötab ka lisaks AutoCAD Civil 3D objektidele ka AutoCADi objektidega. AutoCAD Civil 3D tarkvarasse on sisse integreeritud see pay item mõiste ka paljudes alamsektsioonides. Näiteks kui ma lähen Toolspace ja Prospector, võtan Settings, seejärel Pipe Network, Parts List ja võtan siit esimese ette juhtuva torustike nimekirja, parem klõks Edit ja olen näiteks paanil Pipes või ka Structures, siis ma näen, et mul on siin olemas Work Pay Item. Seega siin ma saan siduda nüüd seda maksustatavat komponenti, seda sama, mille ma olen defineerinud QTO Manager paanil. Lähen hetkel siit kanseliga välja. Olles nüüd sidunud need vastavad maksustatavad gruppid erinevatele objektidele, on mul võimalik käivitada take off käsk, mis arvutabki mahud, sõltuvalt nüüd pay item tabelist. Teeme selle kohta ka näite, klikin open ja valin faili calculating quantities using QTO open. Minu joonis avaneb parempoolselt vaateaknalt nii, et ma näen siin ühisala, tegemist on siis parklaga ja selle parkla perimeetril ma näen valgusti objekte. Ma liigun seejärel analyze paanile ja valin QTO manager. Seejärel ma näen, et mul on siin defineeritud mõned maksustatavad objektid. Teen lumen type A peal parema klõpsu ja valin assign pay item. Seejärel ma liigun uuesti ülemisele parempoolsele vaateaknale, valin need kuus valgusti objekti, kolmas, neljas, viies ning ka kuues. Seejärel vajutan enter ja ehkki joonisel ma mingit erilist muutust ei näe, olen ma paika pannud lingi maksustatava objekti ja bloki objekti vahel. Liigun uuesti panoraama paletile ja valin nüüd payment, teen parema klõpsu ja valin assign pay item to area. Käsureal select point O, select object, klikin select object peal ja seejärel valin siin toodud viirutuse. Käsureal ma peaks nägema, et pay item 003 assign to area. Vajutan enter. Seejärel valin concrete curb, teen parema klõpsu ja valin assign pay item. Suurendan veidi vaadet, nii et saaksin valida kaks sinist perimeetrit. Üks, mis siis piiritleb sisemist perimeetrit ja teine, mis välimist. Valin ühe ja valin teise. Ning vajutan enter. Vähendan veidi joonist. Seejärel uuesti valin lumen type A, teen parema klõpsu ja valin select objects with pay item. Veendun, et kõik minu kuus valgustid on seeläbi esile tõstetud valitud. Valin seejärel rea 450 mm concrete pipe, teen parema klõpsu ja valin select objects with pay item. Seeläbi näen, kus kohtades on mul kasutatud 450 mm toru. Vajutan escape klahv, et objektide valik tühistada. Seejärel liigun riba peale ja QTO tahvlil valin take
off kuvatakse compute quantity takeoff dialog. Veendun, et report type oleks summary ning veendun, et ei oleks valitud ka linnukesega report selected pay items only. Seejärel klikin nupul compute quantity takeoff report dialogis. Ma valin alumisest hüpikust summary HTML XSL. Nüüd mulle kuvatakse raport ühes infoga, kus mina lisasin maksustatava objekti joonisobjektidele ja mis siis juba oli eelnevalt lisatud. Mul on võimalus see siit ka save as ja oma kettale salvestada. Hetkel ma seda ei tee ja sulgen close nupuga. Nagu varasemalt sai ka mainida, siis QTO manager töötab ka AutoCADi objektidega. Nüüd kui ma soovin arvutada lõikesse jäävaid mahtusid, siis ma esmalt pean looma nimekirja mahtudest, mida ma mõõta tahan. No näiteks sõidutee materjalide lõikes on mul vaja defineerida mahu väljavõtte kriteerium, mis sisaldab muuhulgas asfaltkatted, aluspõhja ja nii edasi. Neid kriteeriumeid, mida siis nimetatakse quantity takeoff kriteeria, saab talletada projektimallis. Kui see kriteerium on defineeritud, saan ma kasutada käsku compute materials. Teeme selle kohta ka näite. Klikin close, panoraama panen ka kinni, seejärel klikin open ja valin calculating quantities using sections open. Sellel joonisel on T-koridor ja lisaks ka üks grupp valimi jooni, need on need sinised jooned ingliskeeles sample line. Ma liigun seejärel analyze paanile ja valin siit töövahendi compute materials. Kuvatakse dialog select sample line group, mind huvitab hetkel siis telgioon Jordan Coat ja nende siniste valimijoonte gruppi nimetus on quantities. Vajutan OK. Kuvatakse dialog compute materials quantities. Quantity takeoff kriteeria nimekirjast valin basic road materials. Seejärel klikin nupul map objects with same name. Object name veerus. Ma näen nüüd nimetusi, mis pärinevad koridor mudelil. Seejärel klikin OK. Peale mõningast pausi on küll arvutused lõpetatud, kuid visuaalselt ma just kui midagi ei näe. Uuesti tagasi analyze paanile ja ma klikin nupul volume report. Kuvatakse report quantities Select a style sheet real. Ma klikin rea lõpus oleval kataloogi märgil ja valin siit select material.xsl open. Report quantities dialogis klikin OK. Minu brauser järgi avaneb, ta võib kuvada mulle teate, et kas ma soovin skripte käivitada, vastan jah. Ja seejärel näen kokkuvõtet iga materjali pindala, mahu ja koondmahu kohta. Lähen raporti lõppu ja päris lõpus ma näen kõikide materjalide kogumahtusid, mida on vaja, et ehitada Jordan Coat sõidutee. Teen brauseri akna väikeseks ja järgnevalt liigume edasi ning räägime lehtede loomisest. Disain tuleb ka nii-öelda karpi panna, teisi sõnu dokumenteerida. Ja tihti peale me teeme seda esitatuna paperil või siis digitaalselt vormistatuna. AutoCAD Civil 3D pakub ka siin erinevaid lisatöövahendeid, mis hõlbustavad info jagamist paperile. Ehkki paperi loomine on rohkem nagu AutoCADi teema, on siiski oluline seda siin käsitleda, et seejärel selle pealt edasi liikuda. Selle üksiku lehe loomise käigus me peaksime ka tähele panema, kuidas näiteks AutoCAD Civil 3D automaatselt suurendab vähendab siltide skaalasid sõltuvalt joonise skaalast. Näite demonstreerimiseks klikin open ja valin creating individual sheets open. Ma näen, et minu joonisel on siis mudelipaan ja üks layout, üks nimeline paan, paperiruum. Teen layout ühe peal parema klõpsu ja valin from template. Liigun seejärel asukohta, kust soovin valida endale meelepärast malli, milleks on siis Civil 3D plan only. Seejärel open, kuvatakse dialog insert layouts ja valin siit ISO A0 plan only 1750. Vajutan OK. Seejärel liigun vastavale paperiruumile ISO A0 ja nimetan sellega ümber parem klõps ja rename, näiteks nimetusega overall plan. Näeme, et hetkel on see paperiruum tühi, lihtsalt raamioon ja kirjanurk. Klikin paperiruumi keskel, teen topeltklõpsu ja seejärel kiire keskmist nuppu kasutades teen topeltklõpsu. Seejärel ma peaksin juba nägema ka joonise objekte. Ma näen, et hetkel on minu sildid üsna suured, seega ma valin skaalaks alt nimekirjast 1750 ja minu sildid kohanduvad vastavalt. Seejärel liigun home paanile ja valin siit layer properties sektsioonis filters, valin all, valin ühe kihtidest, teen parema klõpsu ning valin select all. Seejärel klikin veel
keerus VP Freeze ükskõik millise rea ikoonil, mis külmutab siis kõik kihid vastaval vaateaknal. Seejärel valin uuesti Overall Plan, valin ühe kihtidest, teen parema klõpsu ning võtan Select All ja jällegi klikin ühel ikoonidest VP Freeze veerus ja seejärel sulgen Layer Properties Manager paleti. Viimati ma siis tõin esile just endale olulised kihid, ülejäänud kihid jäävad peidetuks ja see on tehtud kihtide filtri kaudu. Antud joonis esitab lihtsustatud kujul selge ülevaate projektist. AutoCAD Civil 3D's on mul võimalus ka luua mitu lehte korraga kasutades töövahendi Plan Production. Ja mitme lehe loomisel on siis meil kasutusel sarnane formaat ning ka infotüüp, mida me nende kaudu esitame, on sarnane. No näiteks võtame kui plaanilise või profiili lehe vaate, mida me kasutame sõiduteede või siis torustike disaini esitamiseks. Seda laadi joonis on üldjuhul väiksema skaalaga ning seega me vajame ka mitut erinevat lehte, et tervet projekti katta. Ja iga joonis selles seerias on ju tegelikult üks ja see sama, lihtsalt ta esitab meie maa-ala või planeeringut erinevast nurgast osast. AutoCAD Civil 3D's on seega töövahend Plan Production, mis võimaldabki luua mitu lehte järjestatud disainist. See Plan Production töövahendi kasutamine eeldab kahte põhisammu. Kõigepealt on vaja luua vaate raamid ja seejärel nende baasil luua lehed. Ma avan näite tegemiseks ka lähtejoonise Creating Few Frames Open ja kõigepealt on meil vaja luua siis vaateraam. Vaateraami näol on tegemist ristkülikuga, mis esitab ala, mida kasutatakse kindlal paberilehel. Kuna vaateraami näol on tegemist jällegi AutoCAD Civil 3D objektiga, siis ma saan lisada sellele ka stiili ja ka sildi. Need vaateraamid on omavahel kõrvuti, esitades siis, kus minnakse ühelt lehelt üle teisele. Seda kokkupuute joont nimetatakse Match Line nimega ja ka see on jällegi AutoCAD Civil 3D objekt. Ma liigun Output paanile ning valin siit Create Few Frames. Kuvatakse dialog Create Few Frames, see on sammude kogu, kõigepealt Alignment sektsioon. Ma valin Alignment hüpikus Jordan Court ja seera klikin nupul Next. Nüüd on sektsioon Sheets, Template for Plan and Profile Sheet. Klikin kolmel täpil, kuvatakse Select Layout as Sheet Template dialog. Klikin rea lõpus oleval kolmel täpil ja seejärel vahetan välja mall joonise, milleks on Civil 3D Plan and Profile Open. Vastavast nimekirjast valin A0 Plan and Profile 1250 ja vajutan OK. Joonise mallil on meil täita väga suur roll, sest läbi selle me saame paika panna vaateraamide suuruse ning skaala, aga lisaks ka kirja nurga. Malljoonised peaks olema üldjuhul ette valmistatud jällegi ühe konkreetse inimese poolt. Klikin seejärel Next. Olen sektsioonis Few Frame Group. Siin ma muudatuse idee, klikin Next. Nüüd olen sektsioonis Match Lines. Ka siin ma muudatuse idee ning klikin Next. Nüüd olen sektsioonis Profile Views. Ka siin ma muudatuse idee ning klikin nupul Create Few Frames. Panen tähele, et sellega ma loon neli vaateraami. Need on paigutatud pikki Jordan Court sõidutee telgioon. Ma valin seejärel ühe vaateraamidest ja ma näen, et siin on erinevad objektipunktid, muulgas ka teemandi kujuline objektipunkt. Kui ma klikin sellel objektipunktil, siis ma panen tähele, et kui ma liigutan seda objektipunkti, siis minu vaateraam järgib telgioone kulgu. Nelinurkse objektipunkti kaudu ma saan nihutada vaateraami piiramatul. Mul ei ole piiranguid. Ning ringikujuline objektipunkt võimaldab mul pöörata vaateraami. Seega läbi objektipunktid on meil võimalik mõjutada vaateraamide paigutust nii, et disain oleks optimaalselt jagatud. Nüüd kui vaateraamid on paigas, siis seejärel saan liikuda järgmise sammu juurde ning kasutada töövahendit Create Sheets, et luua vastavad paberiruumid, layouts. Nüüd juhul, kui me räägime plaanilistest ja profiili lehtedest, siis Create Sheets töövahend loob igale vaateraamile lisaks plaanilisele vaatele ka profiili vaate. Lehtede loomiseks ma avan uue lähtejoonise Open, selleks on Creating Sheets Open ja kui see näide avaneb, siis ma olen veidi korrigeerinud siin nende vaateraamide paigutust pöörde nurka. Seejärel juba liigun Output paanile ja valin Create Sheets. Kuvatakse dialog, mis on jällegi tegevuste jadana esitatud. Esimene on Few Frame Group and Layouts. Ma veendun, et Layout Creation oleks All Layouts in the Current Drawing ning alumises sektsioonis Choose the North Arrow Block valin siit North. Seejärel klikin Next. Olen tähel, et järgmine grupp on Sheetset. Mul on võimalik need loodavad paberilehed integreerida ka AutoCADi lehegruppi, ehk siis AutoCAD Sheetset. Klikin Next. Seejärel sektsioonis
funktsioonis Profile Views ma valin Choose Settings ja omakorda Profile View Wizard. Seda dialoogi me panime tähele ka siis, kui me rääkisime profiili vaadetest, ehk siis vaatasime võimalusi, kuidas luua korraga mitu profiili vaadet. Ma valin Profile View Datum by Mean Elevation, seejärel klikin Next. Nüüd on siin Jordan Code, FGCL ja EG Surface. Kerin paremale, kuniks näen sektsiooni Labels ja Jordan Code osas ma klikin No Labels peal ja valin siit hüpikust Curves, Grades, Breaks, okei, ning EG Surface osas jääb No Labels. Klikin seejärel Finish nupul ja ma olen taas Create Sheets Profile Views dialoogis. Siin dialoogis klikin nüüd nupul Create Sheets. Mulle võidakse kuvada teade, et hetke joonis salvestatakse, vajutan okei, seejärel küsitakse käsureal Select Profile View Origin ja märgin ära ühe tühja koha, näiteks ülal paremal. Panen tähele, et mulle luuakse neli uut profiili vaadet ja lisaks ka neli lehte layout. Lisaks kuvatakse ka Sheetset Manager, mis ongi see AutoCADi lehegrupi haldur. Ja ka siin näen loodud lehti. Ma klikin seejärel esimesel uuel lehel, et näha, mis moodi on see kujundatud ja seda siis automaatselt kujundatud. Võin seejärel jätkata ka teiste paberite vaatamist, kontrollimist. Panen tähele näiteks seda, et minu kõikide gruntide sildid on joondatud vaate suunale. Seda kontrollib vastava grundi sildi stiil. Sellega me lõpetame ka antud videoseeria, kus me enne kõike keskendusime, kuidas teha projektist väljavõtteid, kas siis maksumuse arvutamiseks, eelarvestamiseks või jooniste näol klassikalisel paberil või siis seda paberit saab omakorda välja trükkida ka digitaalse failina näiteks PDF-ina.